Ҫак лару хыҫҫӑнах министерство пуҫлӑхӗсемпе ведомство ертӳҫисем Министрсен Кабинечӗн канашлӑвне ирттерчӗҫ. Республика кунне уявланӑ май планеркӑна тунтикунран юнкуна куҫарнипе икӗ канашлу пӗр кунта пулчӗ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов Чӑваш Республикинчи вӗрентӳ ҫинчен саккун проекчӗпе паллаштарчӗ. Унта пӗтӗм шайри вӗрентӳ, вӑл шутра ача садӗнчен пуҫласа пӗтӗмӗшле пӗлӳ таранах тӳлевсӗррине палӑртса хунӑ. Владимир Иванов вӑтам професси пӗлӗвӗпе укҫа тӳлемесӗр тивӗҫтермеллине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Анчах кун пек чухне ку пӗрремӗш специальноҫ пулмалла. 2012 ҫулта 27 ҫын ӗҫ вырӑнӗнче аманса пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ строительство тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Шӑпах ҫурт-йӗр тунӑ ҫӗрте ҫыхӑну, транспорт тытӑмӗнче шар куракансем йышлӑ. Ӗҫ сыхлавӗ валли пӗлтӗр ҫур миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Анчах ытларах чухне авари сӑлтавӗ ҫынсем хӑрушсӑрлӑх правилисене уяйманни. Производствӑра вилнӗ ҫынсенчен вуниккӗшӗ ку 44 процентпа танлашать, ӗҫре ӳсӗр пулнӑ. Телее, лару-тӑру майӗпен лайӑхланать. Ӗҫре шар курнӑ ҫынсен шучӗ 8% чакнӑ. Михаил Игнатьев ӗҫ вырӑнӗсене аттестаци ирттернӗ чухне тимлӗрех пулмаллине палӑртрӗ. Ларура ҫавӑн пекех авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтересси мӗнле пурнӑҫланни те пӑхса тухрӗҫ. Коммуналлӑ тытӑма тӗпрен юсама ӗнер федераци бюджетӗнчен 67 миллион тенкӗ яхӑн укҫа ҫитнӗ. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакан ҫынсене куҫарма 260 миллион тенкӗ. Унсӑр пуҫне республика бюджетӗнчен 167 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Чӑн та, кунта ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Хваттер туянма хула бюджетӗнчен пӗр тӑваткал метр пуҫне 24 пин тенкӗ пӑхса хунӑ. Строительство организацийӗсем вара ку хакпа сутасшӑнах мар. Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, строительсемпе калаҫса татӑлма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.